Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Ruby, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita iti biyag. Barang makaipaay iti uray basitla aliw-liwak kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ruby. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ruby, apoy nga takas dyan ni nanang mo. Anya ti kayat mo asawan, Christy? Christy nga. Christinagan ko. Alawanan. Chris, no Chris. Kasta ang amin. Apay ka din ni nanang, Chris. Tunggal makita ki Garden. Aglulwa. Anya? Adda ka di parikot na, Ruby? Awan mo ti bagbagana kanya. Apay nga rod nga aglulo no kas diya makita ki Garden. Amangan mo't no, adda ilimlimod na. Di mo ka di dinamag, no apay? Dinamag ko. Di na mo't imbaga. Ilimlambang nakit di ati panagluana. Makit kita, tunggal agbunagak iti similya. Ni, apay ngay. Nasaya at matipan nakitungtong na kanyak itay bigat. Kita ang basit insan. Amangan mo't no kasapulan na ti panaranay. Sige, insan. Kat agyaman ak unay iti panangidanon mo kanyak iti day tabanag. Anak ko, talaga ka di adimon kayat ti agadal. Saan nanang? Ngam sayang ti panawan, anak ko. Ubing kapay, adupay ti maragpat mo. Husto ti kuna ti inam, anak ko. Agpanunot ka kumana imbag. Maasyanak kada kayo, tatang, nanang. Kakaasi kayo amang irimremedyo iti pagadal ko. Ay na anak ko, pagrebengan mi kas naganak dayta. Tati kayat mi, makaadal ka. Kat makabiro ka iti natalged apang gadam. Saan? Nanang, tatang, aggarden aklatan. Nagrigat ti aggarden, anak. Kaba ilak dayta, tatang. Ang basit laeng ti maalam iti garden. Di yu ko malalaengan ti panaggarden, nanang. Basit mo ti garden tayo. Ang agbyag tayo matlata. Wen, adda tayo ditan. Ngam na sa isaya at latta ko mano agadal ka anak ko. Tapno di mo mapadasan ti rigat anapasaran mi iti amam. Makitan to inton sumaruno apa nagsasarak, nanang. Talaga ka di adimon kaya ti agadal, Ruby? Saanan, Marshall? Ngam apay. Sayang mo't Sapay nasaririt ka. Diyak kaya tamarigatan datatang nga agbirok iti pagbayad ko. Kan maysa, kayat kon ti manggad. Tap nga dabukod ko a kwarta. Agadal ka pa'y kitdi. Manggad kan tulata inton makaturpos ka. Saanan, Marshall? Diyak mo't lamayulo. Manipod ngamin na padasak tinaggarden kat adan kwartak. Masadot akon nga agadal. Ay sus, Ruby. Ginasatan ti garden. Numaminsan, tumama ka. Numaminsan mo't, maranaam tinababa a presyo. Mabangkrap ka Anya? Isong agpanunot ka pa anaimbag, Ruby. Amangan no pagbabawiyam tumutlaang dayta a desisyon mo. Di ka kumaagdardara sudos. Panagkonak, saanan nga agbaliw ti desisyon ko. Kayat kon ti kasto eh. Ala makaammo ka nga rod. Ngamsapay ko taagbaliw ti desisyon mo. Agyaman na kiti concern mo, Marshall.
Talaga anapudno ka agayam. Nanang, tatang, inakon ija garden, inakagmula. Nasapa ka mo't anak ko. Wan tatang, tapno adda malpas ko. Kan aglinong akno pumigsa ti darang ti init. Talaga ka di adimon kayat ti agadal, anak. Saan na nanang? Sana bali, kabailakon ti agtrabaho. Unangam kas itinakunak iti. Narigat ti agtrabaho iti garden. Kasapulan pa'y tinaan-anay a pagpuunan. At damat kid din na urnong ko iti naggardinak idi, nanang, tatang. Isun at ipaggatang ko iti abuno. Ala nga rod, makamu ka na anak ko. Taisumet ti pinilim nga aramidan. Talaga nagmula ka ni garden nyo insan. Talaga addi ka nag-enroll. When Chris, pinanunot ko ngamin ano agadalak. Manupay atawan ti palabsan, sakbay nga agradwarak. Saan mo't ngayon napuraan day ta? Wen ngam, amangan no saan makauray ti nobyo. Anya? Iso ka di nagsardeng ka nagadal? Taplan-planwin yun ti agasawa? Ibagaman ti pudno insan. Day ta ka di ti makagapo? Wano, tinaibagam idi amaasyan kakadaan ti nga girim remedyo iti pagbayad yo. Adda di ta aminan insan. Si kamot insan. Amangan kit dino day ta tigapo ti paglidlidayan ni ante. Dinamag mo ka di, no apay nga aglulwa idi iti garden. Nalipatak mat. Sana bali. Damagak to inton makaawidak, insan. Wan, insan. Tapno maamuam no anya ti parikot ni ante. Nanang, adda ka ti parikot yo? Awan, anak ko. Apay na damag mo dahita. Naibaga ngamin ni Insan Christy, nga agluluha kayo ijay garden. Amangan mo't no adda parikot yo, ngam diyo lakayat nga ibaga kada kami kanitatang. Awan, anak ko. Malid ay anak lang amin. Gapo iti panagsardeng mo, iti panaghadal mo. Ha? Dahita ti agpaiso, anak ko. Iso apang nga asim ko ma. Ag-enroll ka. Pasensya kayo, nanang. Ngam talaga adjakon kayat ti agadal. Ay. Di kay agsin na ay, nanang. Para matlakan ka dahita, anak ko. Para itinaranyag ang masakbayam. Pasensya kayon at talaga, nanang. Jak ngaminan mayulot ti agadal. Kan addapay may sa aplanok. Aga brodak, inton agtawan akon iti 25. Kumusta kan, Wilfred? Kastilata ha? Maililiw unay kan ka. Uray siya. Kailiw ka una yan. Nabayag naminan adita nagsarag. Wan nga rod, makumikumakmat niya miniti trabaho. Ay, wan kayam. Talaga ka din adi kan aginrol? Wen Wilfred, masadot ako na agadan. Ngam, sayang. Anyangay ti kunatag iti tadakkel mo. Numabalin, di da kaya't ngagsardengak nga agadal. Ngam, imbaga kadakwada, adya kon mayulot ti agiskwela. Kan maysa, marigatan damot lang amang paadal kanya. No kasta nga rod, umanugot ka ka din? No ibagak nagkalaysatan? Ha? Agkalaysatan ko na, Wilfred? Wan, Ruby. Total, saan ka matanyag eskwela? Isong agasawa talatan. Tapno agtinulong ta. Wan, mayatak iti daytang imbagham. Daytan tumot lang ti pagtungpalan ta. Nanang, tatang, makiasawa akon. Anya, makiasawa ka kunam, anak ko? Wen, nanang. Ne, kalaat mo't day ta anak ko. Tagaano ayat, ikayan ayat mo.
Iti kabang-ibang nga ili, tatang. Nabayagan nga agayan ayat kami. Iso nagtulag kami nga agkalaysa. Ngam anak, ubing ka pa'y. Enjoyem kumapa iti kinabalasang mo. Tano nakiasawa kan. Saan kan anawaya ang mga ramid iti kayat mo? Husto ti kuna ni nanang mo. Ta saan analaka ti biyag tinasawaan. Adu dagiti responsibilidad. Agyaman nakadagita balakad yu, nanang, tatang. Ngam, makiasawa akon. Tapno adda katulungak nga agtrabaho. Ngam kasanon ti planom apan agabroad. Awan mat kiti ti parikot iti dayta, nanang. Tamabalin mat latang nga agabrodak, nga uray makiasawa akon. Ala, ibagam iti kayan ayat mo. Taumaydan makisarita kada kami. Sige, tatang. Talaga ka di ang makiasawa kan, Ruby? Wen, insan. Aguray ka pa'y kuma, insan. Agpalabas ka pa iti manoobulan. Amangan numakmakla at kalaang. Saanin nga agbaliw ti pangadang ko. Nagtulag kami ka ni Wilfred. Umaydan makisauin ton umay alawas. Di kanto nga agbabawi, insan. Narigat ti agaywan iti ubeng. Kun nagastos, mangrugi ti makan, gatas, kun dadumapay. Agin inayat kami kan ni Wilfred, insan. Iso apatsak. Kabaulan min ti agpamilya. Me, si kamot gayam day ta, Ruby. Marshall, kumusta? Nasaya at matlat ta. Kumusta nga iti panagadal yun? Manulaan nga si mister, aggraduar kami. Ang gayam, si kangay. Talaga ka di kan agtuloy nga agadal? Saanan, Marshall? Ay, wen gayam. Imbitaran ka man kitin ton aldaw ti kasarmi kan ni Wilfred. Anya? Makiasawa kan? Wen, Marshall. Pakibaga kadagiti dadduma agagayam tayo. Sige, Ruby. Kat itapay laeng, kablaawan kan. Agyamanak, Marshall. Kat namnamaag ti dadarayon to. Every now and then Nakaragragsa ka, Wilfred. Kastigayam tarik na ti maikasar. Oray siya, Ruby. Jak mailadawan ti kinaragsak ko. Kamaudyanan na. Agasawatan. Sapay kumata di kagbalbaliw, Wilfred. Agdali na ed kumalata ti kinasimpot mo. Ikarik dayta. Gaputa ay ayatan ka unay-unay. Jak kayat niyag sangit ka, kapulahan kanya. Anyan? Nagmayat adenggan. I love you, Wilfred. I love you too, Ruby. Ala, agsublitan iti tugaw ta. Madamdamalaan, mangrugin ti second part ti program. Wan nga rod, Ruby. Tadenggan ta na yung bagdag iti pamagbaga iti ninong kaninang ta. Ta isun ti aplikar ta, iti panagbiag ta, kas agasawa. Malidayanak, Wilfred. Nalaus gayam tiliday datatang kananang. Gaputawan na ragpat ko kadagiti amin nga arapaap da kanyak. Anya? Naibaga ni Christy kanyak. Asyak kano ti makagapu iti panagsangsangit ni nanang. Nangruna kat makitkita dati kasasaad ta ita. Ay, makapaliday ngagpaiso, Ruby. Imbis a matulungan tayo da. Saanan Kaputagas gastusan tamatan na kita anak ta. Wen nga rod. Imbagak pa'y idikan ni nanang nga agabrodak. Saan manen anatuloy? Iso anakarkaro ti pan nakapaay ni nanang. Maawatam kumalatan ida. Gaputa kayat da maadaan ka itinanam ay panagbiag. Wen, Wilfred. Pagsaya atak ti pampanunutan da. Jakmat na ipaahiday ta.
Panagkunak, Ruby. Nasaysaya at nagkid daw kalangin iti pamakawan kadakwada. Sige, Wilfred. Aramidak dayta. Nanang, Ruby, anak ko. agkidawak iti pamakawan nyo. Siyak gayam ti makagapong aglidliday kayo. Pasensya ka na, anak ko. Saan mo't kit di anasakit tinakam ko kan ka. Ngamalidayanak lang amin. Gaputalaklak amin nyo ti kinarikat ti biyag. Basol ko matlaan. No apay akastoy tinagbanagak. Kat pakawanin da ko ma. Tadyak nagtungpal kadagiti inkarkarik kada kayo idi. Ruby. Jakon naghadal. Gapot ako nakamasya na kada kayo. Tamarigrigatan kayo amang papaadal kanyak. Ngam nakarkaro gayam. Gapot anaki asawa. Awan apulos tinatungpal ko kadagiti karik kada kayo. Jak payan nakapan iti abroad. Kan pasensya kayon. Gapot adi kay matulungan. Gapot adan anak ko. Ay. Nalpasan ti amin, anak. Awan maramidan tayo. Agtinulong kayo kit di nga agasawa nga agtrabaho. Tapno masaganaan yon to ti panagadal dagiti anak yo. Barang isudan to ti mangituloy kadagiti arapaap mo at di mo naragpat. Naamiris ko, ano ko madinengeg ko ti pamagbaga dagiti dadakkel ko, saan ko maakastoy ti kasasaad ko ita. Ken naragsak kumamet dagiti dadakkel ko. Ngem awanen ti mabalin ko, gaputan alpasan ti amin. Alakastan ket agyaman ak unay. Toy pagayam mo, Ruby. Ruby, pagayam ko, di mon maisubli ti napalabas. Ngem masulnitam latta ti nagkurangam, babaan iti panagsalukag mo. Gapu ta saan atubeng ti kaadda ti pamilyam. Tapno makalungaw kayo, itirigat. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Ruby. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kanin surat para iti radyo ni Ernaline Abance Ansyong. Ken iti materiksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.